Ndi n'iteka n'umunezero ndasubiriye kugusuhuza nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kumwe natwe ngaha kuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho biba biriko bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure ndaguhaye kaze ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye naho dukurikira uherereye ico utegerezwa nyene ni ukubandanya kumwe natwe. Ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru zikurikira. Ese vy'ukuri ubwo CNIDH ya Augustin Virginini Muraba iracari mu ntumbero yo gutsimbataza agateka kazina muntu mu Burundi? Ikinyamakuru Iwacu giherutse gushira ahabona amakuru atangaje rwose ku kungene CNIDH ikoresha amafaranga ihabwa yo kurangura amabanga yayo. Amafaranga CNIDH izokoresha kuva muri Mukakaro 2025 gushika muri Ruheshi 2026 ategekanya kugura intebe ni ukuvuga salo VIP za perezida wa CNIDH zizotwara miliyoni 149 ibihumbi 544 ndetse n'amafaranga y'amarundi 352 ni ukuvuga hafi miliyoni 150 z'amafaranga y'amarundi. Nayo kandi amafaranga hagenewe ingendo z'umukuru wa CNIDH ariwe Augustin Virginini Muraba muri uyu mwaka bariko barakoreramwo ni ukuvuga kuva mu mwaka w'ibihumbi 2024 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2025 angana n'imiliyoni 476 z'amafaranga y'u Burundi ni ukuvuga hafi inusu y'umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi. Ayo mafaranga hakaba angana na 62% y'amafaranga yose CNIDH izokoresha mu mwaka uza. Ni vyinshi ikinyamakuru Iwacu cashize ahabona ntuje kure vyose ni ngaha muri ano makuru kamwe ku kandi. Nayo mu yandi makuru kandi nuko mu ntara ya Cibitoke ubwoba mu banyagihugu hari bwinshi cane aho inyigisho za gisirikare zihabwa imbonerakure ziteye umutima uhagaze abanyagihugu mu gihe umuhindo w'ibikoho bikomakomeye vyasirana mu ntara ya Cibitoke abanyagihugu baratewe umutima uhagaze n'ukuntu hariko haragwizwa imyimenyerezo ya gisirikare ku mbonerakure. Iyo myimenyerezo ikaba ikorwa ishigikiwe n'abahoze hari abagwanyi n'abasirikare ahituma haba kwikeka uruhara mu ntureka ziri mu gihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo. Mu ntara ya Cibitoke mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi imyimenyerezo ya gisirikare ikorwa ku rugero runini n'imbonerakure. Umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD irateye imyidogo myinshi mu banyagihugu. Iyo myimenyerezo ikaba iberana cane mu gice co kurasiramwo ca Cishemere ku kilometero kidashika kimwe uvuye ku biro vy'intara aho umuhindo w'inkoho nini ndetse na ntonto wumvikana gushika mu kigo c'impunzi z'abanyekongo uteye ubwoba abanyagihugu bo muri ako karere basanzwe badatekanye. Ni amakuru atari meza, ni amakuru adushikiye kano kanya, vyose ni mu kanya mu buryo buramvuye ntuje kure. Nayo kandi mu ntara ya Kirundo inama hagati y'inzego z'igendereza z'u Burundi n'iz'u Rwanda irateye ivyizigiro vy'uko imbibe zishobora kugururwa. Inzego z'igendereza zigizwe n'abasivile n'abasirikare b'u Burundi ndetse n'ab'u Rwanda zarahuriye kuri ubu wa mbere ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi, ni hafi y'urubibe rwo mu buseruko bw'u Rwanda. Iyo nama ikaba yarabereye mu mwiherero, ikaba yaratanguye isaha 4 z'igitondo ihera isaha 10 z'umuhingamo kubw'amakuru avaho nyene. Iyo nama yikurikiye iya mbere yabereye mu Rwanda haraheze indwi zibiri, ikaba ibonwa nk'icizere mu gihe amakuru yegereye iyo dosiye yo avuga ko mu vyari ku rutonde rw'ivyigwa
harimwo n'ikibazo c'iyugururwa ry'imbibe hagati y'ivyo bihugu bivukanyi vyo mu karere k'ibiyaga binini vya Afurika zugawe muri Nzero 2024. Ni ukuvuga nyene haraheze umwaka urenga. Si ayo gusa, ayo hamwe n'ayandi ni mu kanya mu buryo bw'idonido, ntuje kure. Ico utegerezwa n'iki? Ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV, haraba handitse ijambo sabone canke subscribe, urafyondako hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanye gushikiriza bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi mu bisata bitandukanye nk'igisata c'inkino, igisata ca politike, igisata c'agateka ka zina muntu, igisata c'umutekano, igisata c'indero, igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu ndetse n'ibindi bisata bitandukanye. Ndangushimira wowe wamaze gufyonda sabone, nawe utarafyondako nyene banguka wumvirize amakuru tubandanya gushikiriza umwanya ku mwanya. Ano makuru ku buryo buramvuye nunyemerere nyatangurire kuri ino nkuru ivuga ko CNDD ivuga ko CNIDH ya Augustin Virginie Muraba biriko biribazwa niba mu by'ukuri gifise intumbero yo gutsimbataza agateka ka zina muntu mu Burundi. Ikinyamakuru Iwacu giherutse gushira ahabona amakuru atangaje rwose ku kungene CNIDH ikoresha amafaranga ihabwa yo kurangura amabanga yayo. Nimwumvirize rero namwe bino bintu. Icambere, amafaranga CNIDH izokoresha kuva muri Mukakaro 2025 gushika muri Ruheshi 2026 ategekanya kugura intebe, ni ukuvuga salo VIP za perezida wa CNIDH, aho bivugwa ko zizotwara imiliyoni 149,544 ndetse n'352 vy'amafaranga y'u Burundi. Ni ukuvuga hafi imiliyoni 150 z'amafaranga y'amarundi. Ikigira kabiri, amafaranga agenewe ingendo z'umukuru wa CNIDH mu mabanga muri uyu mwaka bariko barakoreramwo, ni ukuvuga 2024 ushira 2025 angana n'imiliyoni 476 z'amarundi, ni ukuvuga hafi inusu y'umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi. Ayo mafaranga angana na 62% y'amafaranga yose CNIDH izokoresha mu mwaka. Amafaranga CNIDH izokoresha mu nyigisho zijanye no gukomeza agateka ka zina muntu, kimwe mu bikorwa bihambaye ijejwe, hakaba angana n'imiliyoni 90 z'amafaranga y'u Burundi gusa, ni ukuvuga 11% y'amafaranga izokoresha. Amafaranga izokoresha mu gukingira agateka ka zina muntu yo ari munsi yo ngaho. Mu ncamake, CNIDH ishira hafi 80% y'amafaranga ikoresha mu minyenga ndetse no mu ntebe zizimvye, hanyuma igashira intica ntikize mu gikorwa nyamukuru yijejwe, ugucanamo kudasanzwe kw'abagize CNIDH. Iruhande y'ayo makuru adasanzwe, ikinyamakuru Iwacu giherutse gushira ahabona hakaba hari iruhande y'ayo makuru adasanzwe ikinyamakuru Iwacu giherutse gushira ahabona, hari abakomiseri batatu bandikiye umukuru w'inama nshingamateka mu ntango za ntwarane 2025 bamusaba gutabara CNIDH kubera igeze habi. Abo bakomiseri bemeza ko Augustin Virginie Muraba ari we ashinga ingene amafaranga ya CNIDH azokora, aho igice kinini, ni ukuvuga 62% agishira mu ngendo akora hanze, ayandi atari make akayashira mu vyo gukoresha imiduga yoba isanurirwa muri garage y'inshuti yiwe, bakiyamiriza n'ivyo vya saro ashaka kugura ku mafaranga y'umurengera. Abo bakomiseri bakaba basaba Augustin Virginie Muraba gusigurira gusigura amafaranga angana n'imiliyaridi n'umuriyaridi imiliyoni
124 n'ibihumbi amajana indwi y'amarundi, ni ukuvuga ayarenga umuriyaridi bamwagiriza ko yoba yaranyuruje, bakagira ko basaba ko atanga imihoho kubera atakiri mu ntumbero y'ico CNIDH ijejwe. Mu vy'ukuri rero tubiganireko. Ishirahamwe Focode rikaba ryabateguriye ikiganiro kidasanzwe kuri ivyo bintu biriko birabera muri CNIDH. Mbega vy'ukuri vyoba ari ukuri? Mbega bizoba bisigura iki ku kungene inzego z'igihugu zikoresha uburyo zihabwa? Ikiganiro rero kikaba kiri buze gutangura isaha 12 z'umugoroba ku masaha yo mu Burundi, kiza guca ku mbuga za Focode, ariko natwe nyene turabandanya kugikurikirana tubashikirize ivyavugiwemwo, aho abatumire ari Antoine Kaburahe arongoye ikinyamakuru Iwacu cashize ahabona ayo makuru, hakabamwo Pacifique Ninahazwe arongoye Focode, akaba asanzwe ari umwe mu bagwaniye ishirwaho rya CNIDH, ndetse na Maître Sonia Ndikumasabo yahoze ari icegera c'umukuru wa CNIDH mu murwi wa mbere wa CNIDH benshi bubashe rwose. Vyinshi rero turabandanya kubikurikira natwe nyene tubibashikirize ngaha kuri no mbonesha kure, icyo musabwa ni ukutaja kure. Nayo mu yandi makuru kandi ni uko mu ntara ya Cibitoke inyigisho za gisirikare zihabwa imbonerakure ziteye umutima uhagaze abanyagihugu. Mu gihe umuhindo w'ibikoho bikomakomeye vyasirana mu ntara ya Cibitoke, abanyagihugu baratewe umutima uhagaze n'ukuntu hariko haragwizwa imyimenyerezo ya gisirikare ku mbonerakure. Iyo myimenyerezo ikaba ikorwa ishigikiwe n'abahoze ari abagwanyi n'abasirikare, aho ituma haba kwikeka uruhara mu ntureka ziri mu gihugu kibanye ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu ntara ya Cibitoke mu buraruko bushira uburengero bw'Uburundi, imyimenyerezo ya gisirikare ikorwa ku rugero runini n'imbonerakure, umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, aho iteye imyidogo myinshi mu banyagihugu. Iyo myimenyerezo ikaba iberana cane cane mu gice co kurasiramwo ca Cishemere, ku kirometero kidashika kimwe uvuye ku biro vy'intara. Umuhindo w'inkoho nini nini ndetse na ntonto wumvikana gushika ku kigo c'impunzi z'abanyekongo, aho uteye ubwoba abanyagihugu bo muri ako karere basanzwe badatekanye. Inyigisho za gisirikare zirongowe n'abahoze hari abagwanyi nk'uko bivugwa na benshi mu babibonye. Urwo rwaruka rushirwa muri izo nyigisho rugizwe ahanini n'abava mu ntara za Cibitoke, Kayanza, Bubanza ndetse na Bujumbura, aho rwigishwa gukoresha ibirwanisho n'ubuhinga bwa gisirikare. Ivyo bikorwa bicungerwa n'abahoze ari abagwanyi ba CNDD-FDD hamwe n'abasanzwe bigisha mu gisirikare ca leta y'u Burundi FDNB hamwe n'abo muri FDLR. Mu nyigisho bahabwa hakaba harimwo kurondera amakuru ku mwansi, ubuhinga kubw'ababikurikiranira hafi bushobora kuba bufitaniye isano no kuba hashobora kuja mu njyane ziri hagati y'umurwi w'abaroberi ba M23 ndetse yewe n'igisirikare ca Kongo mu buseruko bwa RDC. Gushobora kuja mu ntambara ya M23 kw'izo mbonerakure. Amasoko mu gisirikare akaba avuga ko izo nyigisho zoba zifise intumbero yo gutegura imbonerakure gushigikira ingabo z'u Burundi n'iza Kongo mu ntambara yo kurwanya M23. Nubwo biri uko ariko ico ciyumviro kirateye umutima uhagaze abenshi mu banyagihugu, aho babona ko urwo rwaruka rutobishobora. Muri iyo ntambara igisirikare ca Kongo n'ic'u Burundi bimaze kuburira ibitari bike mu ntambara zo kurwanya abaroberi ba M23. Bamwe mu bavyeyi bakavuga ko bari mu mubabaro.
umuvyeyi amaze kuburira abahungu biwe mu ntambara z'Ikamanyura ni ukuvuga muri Sud Kivu mu buseruko bwa Kongo ariyamiriza ikoreshwa ry'urwaruka akanasaba ko inzego z'igihugu zoshira imitahe mu iterambere ry'igihugu aho kurungika urwaruka kuja kurwana intambara itabaraba. Indongozi ntiziha agaciro ivyo vyagirije. Kuri iyo myitwarariko yose uwurongoye umuhari w'urwaruka rwa CNDD-FDD ariyamiriza uruhara rw'imbonerakure mu ntambara ya M23 aremeza ariko ko hari inyigisho zitunganywa ariko agashimika ko arizo gukunda igihugu. Ku ruhande rwiwe uwurongoye ikambi y'abasirikare bagwanira hasi igira 112 yo mu Cibitoke aremeza ko imihindo y'ibigwanisho yumvikana muri ako karere hari inyigisho zisanzwe zihabwa igisirikare ca leta agahamagarira abanyagihugu n'impunzi kwirinda guca muri ako gace mu gihe hariko haraswa amasoro. Mu gihe izo nsiguro zigoye kwemerwa uguha inyigisho za gisirikare urwaruka n'ukwivanga k'Uburundi mu ntureka zo muri Kongo bituma haba amakenga menshi mu ntara ya Cibitoke. Nayo mu yandi makuru kandi nuko mu ntara ya Kirundo inama hagati y'inzego z'igendereza z'u Burundi n'iz'u Rwanda iteye ivyizigiro vy'uko imbibe zishobora kugururwa. Inzego z'igendereza zigizwe n'abasivile n'abasirikare b'u Burundi n'u Rwanda zarahuye kuri ubu wa mbere ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo ni ukuvuga mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi hafi y'urubibe rwo mu buseruko bw'u Rwanda. Iyo nama ikaba yarabereye mu mwiherero aho yatanguye isaha 4 z'igitondo ihera isaha 10 z'umuhingamo kubw'amakuru ava ngaho nyene. Iyo nama ikaba ikurikiye iya mbere yabereye mu Rwanda haraheze indwi zibiri, ikaba ibonwa nk'icizere mu gihe amakuru yegereye iyo dosiye yo avuga ko mu vyari ku rutonde rw'ivyigwa harimwo n'ikibazo c'iyugururwa ry'imbibe hagati y'ivyo bihugu bivukanyi vyo mu karere k'ibiyaga binini vya Afurika zugawe kuva muri Nzero 2024 haraheze umwaka urenga. Iyo nama yabereye kuri Hotel Royal North iri muri karitiye ya Rupfunda ku murwa mukuru w'intara iruhande y'ibarabara rija mu Rwanda. Abanyakirundo batashoboye kwegera kugira ngo babone abakuru b'iperereza ry'u Burundi n'u Rwanda bari muri iyo nama babwiye SOS Media Burundi bati mw'ibarabara ryose rija ku ahabereye iyo nama hari hazibiye. Abasirikare n'abapolisi bo muri ivyo bihugu bibiri bari bacungereye inzira yose ija aho iyo nama yabera. Hari hazibiye mu gihe abasirikare n'abapolisi bo mu bihugu vyompi bariko baracungera umutekano w'ico gikorwa. Ikibazo gikomeye gusubira kugururwa kw'imbibe nico kibazo gikomeye cane nyene cari kuvyigwa. Nk'uko amasoko atandukanye abivuga, iyo nama yahuje abakuru b'inzego zijejwe igendereza ry'u Rwanda ndetse n'u Burundi hamwe n'abarongoye igendereza muri ivyo bihugu bibiri. Intumbero y'iyo nama yari iyo gutora umuti kugira ngo hugururwe imbibe zugawe ku ruhande rw'u Burundi kuva muri Nzero 2024. Indongozi z'u Burundi zagiriza iz'u Rwanda gufasha imirwi yitwaje ibigwanisho igomba guhungabanya ubutaka bw'u Burundi. U Burundi bushimikira kwitahukanwa ry'abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015 bahungiye mu Rwanda inyuma yo kugerageza guhirika ubutegetsi mu mwaka wa 2015 nyene. Ico gisabo cari kimaze gutangwa n'uwahoze ari umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza aho casubiye gusabwa n'uwamusubiriye hataragera muri Ruheshi 2020 bivuye ku rupfu giturumbuka rwa Nkurunziza. Ntikiraronka inyishu na n'ubu. Ivyatumye haba icuka kibi hagati y'ivyo bihugu bibiri. Abanyagihugu bo mu ntara ya Kirundo bakaba bamenyeshejwe ko iyo nama iriko iraba barizigiye ko izovamwo ikintu ciza.
Abenshi mu bavuganye na SOS Media Burundi tunakesha iyi nkuru bipfuza ko imipaka yongera kugururwa na cane cane kugira ngo ubudandaji n'ingendo bishobore koroha. Iyo nama ikurikiye iya mbere yabereye mu Rwanda mu ndwi zibiri ziheze, ikaba ibonwa nk'ivyizigiro. Kiretse icuka gifitaniye isano no kugerageza gutembagaza ubutegetsi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu, u Rwanda rwagiriza u Burundi korohereza abagwanyi ba FDLR kwinjira ku butaka bwabwo, mbere no mu gipolisi ndetse yewe no mu gisirikare c'u Burundi. Nk'uko Kigali ibivuga, iyo mirwi yoba iriko iritegurira gutera u Rwanda mu ntumbero yo kugaruka ku nguvu. Ubuheruka umukuru w'igihugu c'u Rwanda Paul Kagame yagirije ingabo z'u Burundi ko zifashanya na FDLR mu ntambara yo kugwanya umuhari M23, umurwi witwaje ibirwanisho uharanira agateka k'abatutsi muri RDC. Uwo murwi ukaba ufashwa n'u Rwanda kubw'abahinga ba ONU, aho leta y'u Rwanda ivuga ko ari ababeshi. Ivyo nyene leta y'u Rwanda ikaba yaravyiyamirije kuva na kera na kare kose. U Burundi bwararungitse abasirikare ibihumbi 10 kugira ngo bafashe ingabo za FARDC, ni ukuvuga ingabo za Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo n'imihari ifashanya nayo mu ntumbero yo kurwanya umuhari M23. Ubu ugenzura imirwa mikuru y'intara za Sud Kivu na Nord Kivu mu buseruko bwa Kongo, hamwe n'imipaka ya Uganda, u Rwanda ndetse n'u Burundi. Mu mpera z'ukwezi kwa kabiri guheze, umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yabwiye abaserukira ibihugu vyabo ku murwa mukuru wa politike Gitega ko gutorera umuti ingorane za Kongo bizosaba ko ingabo zose mvamakungu zitahamagawe zikurwayo, kandi hakanatuzwa imirwi mvamakungu yitwaje ibirwanisho harimwo FDLR. Iminsi mike imbere yaho yari yagirije umukuru w'igihugu Paul Kagame guhungabanya akarere no gutegura ibitero ku Burundi. Mu wundi mubonano n'abaserukira ibihugu vyabo mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura, ahari ivyicaro vy'amashami ya ONU n'intwaro, imigenderanire yoba igiye gusubira kuba myiza. Naho imishamirano ikiriho, iyi nama ishobora gutuma habaho ihinduka rikomeye mu bijanye n'imigenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri bivukanyi vyo mu karere k'ibiyaga binini muri Afurika. Abanyagihugu bavyo barindiranye igishika ibizova muri ivyo biganiro, bizigiye ko bizogabanya imishamirano, bigasubira kugurura imipaka kugira hasubire guhanahanwa ibidandazwa n'abantu basubire kugenderanira muri ivyo bihugu bibiri bibanyi. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye, ariko avugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure. Ico utegerezwa n'iki? Ni ukubandanya kumwe natwe, ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV, haraba handitse ijambo sabone canke subscribe, urafyondako hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure. Ndakwipfurije kubandanya uraroranirwa, kubandanya uragira ibihe vyiza ndetse n'umunsi mwiza ndetse yewe n'umugoroba mwiza.